Okay, students, so today we are going with the one particular topic under the integumentary system, which is the embryonic origin of the integument. So, ਬੱਚਿਓ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਲੇਬਸ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਟੌਪਿਕ ਹੈ and this is likely to come in your paper for like it can come under like 5 marks and ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਐਮਬ੍ਰੋਨਿਕ ਓਰੀਜਨ ਹੈ ਇਹ ਕਾਫੀ ਬੁੱਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਹੋਇਆ ਬਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਲੈਬੋਰੇਟਡ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਬਟ ਸਟਿਲ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਉਨੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ ਜਿੰਨੀਆਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨੇ Okay, so we start with the embryonic origin of the integument. This is A1, the sorted topic under integumentary system. So, the epidermis and the dermis, which makes the integument as such. So, ਬੱਚਿਓ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ epidermis ਤੇ dermis ਨੂੰ ਜੇ combine ਕਰ ਲਈਏ, that will make the whole of the integument. So, both of these, ਮਤਲਬ epidermis ਵੀ ਤੇ dermis ਵੀ, ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਡਿਵੈਲਪ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਸੋ ਦੇ ਡਿਵੈਲਪ ਐਮਬ੍ਰੋਨਿਕਲੀ from the surface ectoderm and the underlying mesenchyme. So this is a very important thing to note that if we talk about the epidermis, it is developing from the surface ectoderm. So I will tell you कि surface ectoderm ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਬੇਬੀ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਐਮਬਰੀਓ ਹੈ ਉਹ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਬਹੁਤ ਛੋਟਾ ਹੈ ਸੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚਿਓ ਇੱਕੋ ਹੀ ਸਿੰਗਲ ਲੇਅਰ ਆਫ ਐਕਟੋਡਰਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਆਪਾਂ ਸਕਿਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਐਮਬਰੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਟੈਗੂਮੈਂਟ ਦਾ ਓਰੀਜਨ ਕਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇਹ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਐਪੀਡਰਮਿਸ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੇ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਲਟੀ ਲੇਅਰ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਡਲਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਐਮਬਰੀਓ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਿਰਫ ਸਿੰਗਲ ਲੇਅਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਰਫੇਸ ਐਕਟੋਡਰਮ ਦੀ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਸਾਰੀ ਐਪੀਡਰਮਿਸ ਡਿਵੈਲਪ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਡਰਮਿਸ ਦੀ ਡਰਮਿਸ ਇਟ ਡਿਵੈਲਪਸ ਫਰੋਮ ਦੀ ਮੀਜ਼ਨਕਾਈਮ ਆਫ ਦੀ ਐਮਬਰੀਓ ਔਰ ਐਮਬਰੀਓ ਸਕਿਨ ਸੋ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਕਿਨ ਹੈ ਜਾਂ ਇੰਟੈਗੂਮੈਂਟ ਹੈ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਓਰੀਜਨ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਬੱਚਿਓ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਟੂ ਫੋਲਡ ਓਰੀਜਨ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਟੂ ਫੋਲਡਸ ਮਤਲਬ ਐਪੀਡਰਮਿਸ ਇਜ਼ ਡਿਵੈਲਪਿੰਗ ਫਰੋਮ ਦੀ ਸਰਫੇਸ ਐਕਟੋਡਰਮ ਐਂਡ ਡਰਮਿਸ ਇਜ਼ ਡਿਵੈਲਪਿੰਗ ਫਰੋਮ ਦੀ ਅੰਡਰਲਾਈਂਗ mesenchyme. So that's why it is called as to have a two-fold origin. Okay, ਅੱਗੇ ਚੱਲੀਏ ਸੋ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਇਆ ਗਿਆ ਕਿ ਸਰਫੇਸ ਐਕਟੋਡਰਮ ਹੈ ਜਿਹੜੀ that will lead to the formation of the epidermis and the mesenchyme will lead to the formation of the dermis. Okay. Next we have the origin of the epidermis now. Now we are taking up first of all the epidermis. Now initially the surface of the embryo is covered by a single layer of ectodermal cells. So as I've told you, so we have a single layer of ectodermal cells which divides to form a superficial protective layer of simple flattened squamous epithelial cells which are like called as the periderm. So ਇਹਦਾ simple ਜਿਹਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਰਫੇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਐਕਟੋਡਰਮਲ ਲੇਅਰ ਹੈ ਸਿੰਗਲ ਲੇਅਰ ਆਫ ਐਕਟੋਡਰਮਲ ਸੈਲਸ ਉਹ ਬੱਚਿਓ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਫਲੈਟਨਡ ਸੈਲਸ ਦੀ ਹੋਰ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਲੇਅਰ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰਦੀ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪੈਰੀਡਰਮ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਪੈਰੀਡਰਮ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਐਕਟੋਡਰਮਲ ਸੈਲਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬਣੇਗੀ ਸਿੰਗਲ ਲੇਅਰਡ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਜਸਟ ਓਕੇ ਵੀ ਸ਼ੁੱਡ ਗੋ ਵਿਦ the diagram A here. The yellow colored layer is the mesenchyme and upper wali jehdi bachyo blue layer hai this is the ectoderm. So this is a single layer of ectoderm and ਇੱਥੇ blue shade ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਕਿ ectoderm is a single layer which develops a periderm layer in the second month of the embryo. So if I go with the diagram B, so B ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਕਲੀਅਰ ਤੁਸੀਂ ਉੱਪਰ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਫਲੈਟਨਡ ਸੈਲਸ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋਏ ਨੇ
above the ectoderm, which is called as the periderm. Okay, now आगे चलिए. The cells of the periderm layer continually undergo keratinization to be replaced by cells arising from the basal layer. ਸੋ ਬੱਚਿਓ ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸੈਲਸ ਪੈਰੀਡਰਮ ਦੇ ਨੇ ਉਹ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਡਿਵੈਲਪ ਹੁੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਤੇ ਉੱਪਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ. ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕ੍ਰੇਟੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਵੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਉੱਪਰ. ਤੇ ਹੁਣ ਐਕਟੋਡਰਮ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੇਸਲ ਲੇਅਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ. Now the ectoderm is called as the basal layer and it is developing more and more cells over it ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪੈਰੀਡਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕ੍ਰੇਟੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਵੀ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਮਲਟੀ ਲੇਅਰਡ ਪੈਰੀਡਰਮ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ. ਸੋ ਦਾ ਬੇਸਲ ਲੇਅਰ just see over here, the basal layer of the epidermis later becomes the stratum germinativum which produces new cells that are displaced into the layers above it. So ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਬੇਸਲ ਲੇਅਰ ਇੱਥੇ ਦਿਖਾਈ ਗਈ ਹੈ ਪਾਰਟ ਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਬੱਚਿਓ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋ ਜਾਏਗੀ. ਇਟ ਵਿਲ ਬਿਕਮ ਦੀ ਸਟੇਟਮ ਜਰਮੀਨੇਟਿਵਮ. ਸੋ ਆਪਾਂ ਇਹ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਐਪੀਡਰਮਿਸ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਨੀਚੇ ਵਾਲੀ ਲੇਅਰ ਹੈ ਜਿਹੜੀ, that is the stratum germinativum and that will be formed from the basal layer ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਬਣੀ ਹੈ ਸਰਫੇਸ ਐਕਟੋਡਰਮ ਤੋਂ ਐਕਚੁਅਲੀ. ਸੋ ਐਕਟੋਡਰਮ ਜਿਹੜੀ ਉੱਪਰ ਵਾਲੀ ਲੇਅਰ ਹੈ ਈ ਦੇ ਵਿੱਚ, that will develop into basal layer. Basal layer will form the stratum germinativum and ਇਹ ਨਵੇਂ ਸੈਲਸ ਬਣਾਉਂਦੀ ਰਹੇਗੀ ਉੱਪਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਮਲਟੀ ਲੇਅਰਡ ਸ਼ੀਟ ਬਣੇਗੀ ਉੱਪਰਲੇ ਪਾਸੇ, that will be the whole of the epidermis in the embryo. Okay, ਅੱਗੇ ਚਲਿਏ ਬੱਚਿਓ. So next we have the, if you see the part C of the diagram, so we have many intermediate layers in between the basal layer and the periderm. So we have the peridermal cells on the top ਜਿਹੜੇ ਕਿ flattened cells ਨੇ. ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ you can see two layers of the intermediate like cells, so which are here labeled as the intermediate layer. ਨੀਚੇ ਜਿਹੜੀ blue ਵਾਲੀ layer ਹੈ that will be the stratum germinativum. Now ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨੀਚੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ yellow colored layer ਸੀਗੀ, so that is now forming the young connective tissue. ਸੋ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਦੱਸਦਾ. ਸੋ ਇੱਕ ਬੱਚਿਓ ਕਨਸੈਪਟ ਹੁੰਦਾ ਵਰਨਿਕਸ ਕੇਸੀਓਸਾ ਦਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਵਰਨਿਕਸ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਵੈਸੇ. ਸੋ ਇਹ ਬੇਬੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਵੈਕਸੀ ਕੋਟਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਬੇਬੀ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਬਚਾ ਕੇ ਰੱਖਦੀ ਹੈ ਇਨ ਦੀ ਲਾਈਕ ਮਦਰ ਵੋਮ. ਸੋ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪੜ੍ਹ ਲਈਏ. It is the waxy or cheesy white substance coating the skin of the newborn baby's hair. So the vernix caseosa also includes the excretion of the sebaceous glands of the baby. So ਇਹ sebaceous glands ਦੀਆਂ secretions, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ sebum ਵੀ ਹੈਗਾ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ fetal hair ਵੀ ਆ ਜਾਣਗੇ, ਬੇਬੀ ਦੇ skin cells ਵੀ ਨੇ ਤੇ amniotic cells ਵੀ ਨੇ. amniotic cells ਮਦਰ ਦੇ amniotic fluid ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਉਣਗੇ. ਠੀਕ ਹੈ. ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਮਿਕਸਚਰ ਤੋਂ ਇੱਕ ਲੇਅਰ ਬਣਦੀ ਹੈ ਬੇਬੀ ਦੇ ਬਾਹਰਲੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਉਹਦੀ ਐਪੀਡਰਮਿਸ ਨੂੰ ਕੋਟ ਕਰਦੀ ਹੈ. ਸੋ ਇਟ ਇਜ਼ ਦਿਸ ਕੋਟਿੰਗ that protects the unborn baby's skin from the fluid. So ਬਿਨਾਂ ਇਸ ਲੇਅਰ ਦੇ a baby's skin would chap or wrinkle in the womb. So that means ਕਿ ਇੱਕ ਟਾਈਪ ਦੀ ਓਸਮੋਸਿਟੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਓਸਮੋਟਿਕ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਰੈਗੂਲੇਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਐਂਡ ਉਹਦੀ ਲਾਈਕ ਮੋਇਸਚਰ ਕੰਟੈਂਟ ਨੂੰ ਵੀ ਅੰਦਰ ਸਾਂਭ ਕੇ ਰੱਖਦੀ ਹੈ ਇਹ ਵਾਲੀ ਲੇਅਰ. ਜੇ ਇਹ ਲੇਅਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਬੇਬੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਸਕਿਨ ਵੋਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਿੰਕਲ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ. ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਬੇਸਲ ਲੇਅਰ ਸੀ ਜਿਹਦੇ ਉੱਪਰ ਇੰਟਰਮੀਡੀਏਟ ਲੇਅਰਸ ਬਣੀਆਂ ਜਾਂ ਪੈਰੀਡਰਮ ਬਣੀ, ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਟੇਬਿਲਿਟੀ ਹੈ ਜਾਂ ਇਹਨੂੰ ਠੀਕ ਰੱਖਣ ਦੀ ਜੋ ਕਪੈਸਿਟੀ ਹੈ ਉਹ ਬੇਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਹੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜੇ ਉਹਦੇ ਉੱਪਰ ਵਰਨਿਕਸ ਕੇਸੀਓਸਾ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋਈ ਹੋਵੇ. ਠੀਕ ਹੈ ਬੱਚਿਓ. ਸੋ ਆਈ ਹੋਪ ਯੂ ਆਰ ਕਲੀਅਰ ਅਬਾਊਟ ਦਿਸ. ਸੋ ਇਫ ਆਈ ਟੇਕ ਅਗੇਨ these three diagrams, you can very well see
ਐਕਟੋਡਰਮ ਨੇ ਆਪਣੇ ਉੱਪਰ ਪੈਰੀਡਰਮ ਬਣਾਈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਫਲੈਟਨ ਸੈੱਲ ਦੀ ਸੀਗੀ, ਸਿੰਗਲ ਲੇਅਰ ਸੀ। ਸੋ ਐਕਟੋਡਰਮ ਹੁਣ ਇਟ ਇਜ਼ ਨੋਨ ਐਜ਼ ਦਾ ਬੇਸਲ ਲੇਅਰ। ਅਗੇਨ ਇਟ ਇਜ਼ in the C diagram you can very well see it is forming the stratum germinativum, the blue layer, and it is forming many intermediate layers over it, and the periderm is again on the top, and ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ keratinization ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ultimately ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਉੱਪਰ ਵਾਲੀ skin ਹੈ that will form the epidermis. So this is the, you can say, the origin of the epidermis. आगे चलिए बच्चों। So the vernix caseosa, it contributes to the babies having soft skin after the birth. So babies ਦੀ skin ਬਹੁਤ soft ਹੁੰਦੀ ਹੈ, and ਜਿਹੜੀ protection ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ from the infections while in the womb, ਉਹ ਵੀ ਇਸੇ layer ਕਰਕੇ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜੀ layer ਹੈ vernix, that is very very important for the baby. So ਇਹ protect ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ shrinkage ਤੋਂ ਵੀ ਬਚਾਉਂਦੀ ਹੈ, and ਉਹਨੂੰ infections ਤੋਂ ਵੀ ਬਚਾਉਂਦੀ ਹੈ। So by the week 11, ਜਦੋਂ 11 ਵੀਕ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ, the basal layer or the stratum germinativum, it forms intermediate skin layers, and by the end of the month 4th, so ਜਦੋਂ 4 month ਬੀਤ ਜਾਂਦੇ ਆ, all the epithelial layers of the adult epidermis of the skin have acquired their definite arrangement. So that means ਕਿ 4 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਬੇਬੀ 4 ਮੰਥਸ ਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਐਪੀਡਰਮਲ ਜਿਹੜੇ ਸੈਲਸ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਆਪਣੀਆਂ ਲੇਅਰਸ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਅਡਲਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਦਾਂ ਐਪੀਡਰਮਿਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮਲਟੀ ਲੇਅਰਡ ਵਿਦ ਦ ਟ੍ਰਾਂਜ਼ੀਸ਼ਨਲ ਲੇਅਰਸ ਐਂਡ ਦੀ ਕੋਰਨੀਅਮ, ਉਹ ਬਣ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਓਕੇ ਬੱਚਿਓ, ਸੋ ਆਫਟਰ ਦਿਸ ਨਾਓ ਵੀ ਆਰ ਟੂ ਦੀ ਓਰੀਜਨ ਆਫ ਦੀ ਡਰਮਿਸ। ਸੋ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਕੰਪਲੀਕੇਟਡ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ, ਬਟ ਸਟਿਲ ਆਈ ਐਮ ਟਰਾਈੰਗ ਟੂ ਬੀ ਵੈਰੀ ਬਰੀਫ ਐਂਡ ਟੂ ਦਾ ਪੁਆਇੰਟ ਫॉर ਦੀ ਓਰੀਜਨ ਆਫ ਦੀ ਡਰਮਿਸ ਆਲਸੋ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਬੱਚਿਓ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਡਾਇਗਰਾਮ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖਣੀ ਪਏਗੀ। ਸੋ ਇੱਥੇ 3 ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖੋ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼, ਇਟ ਇਜ਼ ਦੀ ਸਕਲੇਰੋਟੋਮ। ਦੂਜੀ, ਇਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਡਰਮਾਟੋਮ, ਐਂਡ ਤੀਜੀ, ਇਟ ਇਜ਼ ਦੀ ਮਾਇਓਟੋਮ। ਇਹ 3 ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਬੱਚਿਓ ਜਿਹੜੀਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਡਰਮਾਟੋਮ ਹੈ, ਡਰਮਾਟੋਮ ਤੋਂ ਡਰਮਿਸ ਡਿਵੈਲਪ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਐਂਡ ਜਿਹੜੇ ਸੋਮਾਈਟਸ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਐਂਬਰੀਓ ਡਿਵੈਲਪ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋਮਾਈਟਸ ਡਿਵੈਲਪ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਐਂਡ ਜਿਹੜੇ ਸੋਮਾਈਟ ਨੇ ਉਹ ਡਿਵਾਈਡ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਨਟੂ ਦੀ ਸਕਲੇਰੋਟੋਮ, ਡਰਮਾਟੋਮ ਐਂਡ ਮਾਇਓਟੋਮ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ 3 ਚੀਜ਼ਾਂ ਸੋਮਾਈਟ ਦੀ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਤੋਂ ਡਿਵੈਲਪ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਐਂਬਰੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਐਂਡ ਇਹਨਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਡਰਮਾਟੋਮ ਡਰਮਿਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਓਰੀਜੀਨੇਟ ਕਰਵਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਡਰਮਾਟੋਮ। ਓਕੇ ਨਾ, ਜੇ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇਖੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸਕਲੇਰੋਟੋਮ ਹੈ ਇਹ ਮੀਡਲੀ positioned ਹੁੰਦੀ ਹੈ in the embryo. It is towards the median side. So here you can very well see these are the 2 sclerotomes, and if we see the dermatome and the myotome, they are towards the lateral positions. They are on the outer side towards the ectoderm. So this is a single layer of ectoderm ਜਿਹੜੀ ਕਿ embryo ਦੇ ਉੱਪਰ ਸੀਗੀ, ਜਿਹਨੇ ਕਿ epidermis develop ਕੀਤੀ ਸੀ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਇਹ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ectoderm ਹੈ that will develop the epidermis, and the dermatome that will develop the dermis in the embryo. Now, the sclerotome, ਇੱਥੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਧਿਆਨ ਦੇਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। The sclerotome is the embryonic source of the vertebrae. So sclerotome ਤੋਂ vertebrae develop ਹੁੰਦੇ ਨੇ, and ਜਿਹੜੀ dermatome ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਕੋਂਬੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ, this is the dermomyotome. So ਜਿਹੜੀ dermomyotome ਹੈ, that is a combination of dermatome and myotome. So if I take both the myotome and the dermatome, then like both they are called as dermomyotome.
So ਜਿਹੜੀ dermomyotome ਹੈ it give rise to the myotomes and out of which ਜਿਹੜੀ ਕਿ dermatome ਹੈ ਕੱਲੀ dermatome that will develop into the dermis. Now the outer layer of the dermomyotome ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਦੀ ਬਾਹਰ ਵਾਲੀ layer ਹੈ the topmost layer, it will spread out under the ectoderm as a distinct dermatome that differentiates into the connective tissue component of the dermis. So that is a very, very important thing. So the upper layer of the dermatome, it will spread out just like towards the epidermis, towards the ectoderm, and that will differentiate into the connective tissue component of the dermis. So as we have seen in the upper part, so this is the young connective tissue. Here you can see in the C part. So this young connective tissue will be formed under the epidermis by the activity of the upper layers of the dermatome. Here. So vascularization and neural innervations, they are added later on. So ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ blood supply ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜੀ nerves ਨੇ ਉਹ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਡ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਇਸ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਪਰ by the contribution from the neural crests. So ਇੱਥੇ ਬੱਚਿਓ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ neural crest ਪਈਆਂ green color ਦੀਆਂ, so neural crest ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ neural innervations ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ, blood vessels ਵੀ develop ਹੋਣਗੀਆਂ. That means ਕਿ ਇਸ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਸਕਿਨ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋਏਗੀ. ਸੋ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸਕਿਨ ਹੈ ਡਰਮਿਸ ਹੈ ਤੇ ਐਪੀਡਰਮਿਸ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੇ ਐਂਬਰੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪਰੈਡ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਆਲ ਓਵਰ ਇਟ. ਸੋ ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਕਿ ਡਰਮਾਟੋਮ ਤੋਂ ਡਰਮਿਸ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋਏਗੀ, ਐਕਟੋਡਰਮ ਤੋਂ ਐਪੀਡਰਮਿਸ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋਏਗੀ. ਸੋ ਆਈ ਹੋਪ you are very clear about this topic. So if you get a question on say embryonic origin of the integument, first of all you have to emphasize on the surface ectoderm and then you have to emphasize on the dermatome. So this is the embryonic origin of the integument.